Мӧзмыт адӟиське та юрт. Куашкатэм черклэсь 1958-тӥ арын ӝутэм клубын кылем арын ай Выль ар шулдыръяськонъёс ортчизы. Нош туэ отын шал-шал. Но Выль арез пумитаны дасяськонъёс мыно артэ юртын, ӵыжвыль лулчеберетъя юртын. Кыӵе чебер луоз да ульчамы татын. Тани клуб азьмы. Шаркан ёросысь Сосновка гуртын улӥсьёслы таӵе кузьым вуиз гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программа улсын. Ӝыны ар куспын таӵе юрт ӝутӥзы. Та дыре Выль арлы дасяськонъёс огыр-бугыр мыно. Клубын ужасьёслэн котьма ласянь нырысетӥ юрттӥсьёссы азвесь волонтёръёс. Выль клубын кызьы праздник уд пумита? Конечно. Коронавирусэз уллялом озьы, лыктыса. Молодцы. Эктом, мыралом. Праздникез ковидлэсь утиськон вань куронъёсты чакласа ортчытозы. Дасяло театр возьматон «Новогодние приключения Маши и Вити». Во-первых, и настрой другой, аппаратура у нас новая, это уже звук другой, свет другой, как говорится, освещение, новые возможности полноэкранного воспроизведения какого-то видео, допустим, можно делать, да. Ну, всё новое, ощущения новые, ну и зритель, соответственно, приходит сюда уже с новым настроением. Чибориё тылъёсын ӝуась таӵе арберизы клубын ноку ӧй вал. Ӧй вал сӧсыръёслы чаклам пырон-потон луонлыкъёссы, ӧй вал небытэсь пуконъёссы но. Клубез усьтыкузы, воксё городын кадь пукимы, кытын ке театрын кадь пукимы клубын. Воксё Сосновка клубын но тӥни та ӧвӧлы кадь потэ. Педло-поткод но сэре Сосновкае вукомы, а клубын туж умой клубмы. Проект сылӥз 22 миллиона, но подрядчикъёс выиграйтӥзы за 19 миллионов, и со экономия кошкиз на поправки, на аппаратуру и на музыкальные инструменты. Со туж немаловажно та клубын, потому что выль клубе потса, потэ всё и сразу, конечно. Шыръям уксёлы арганчиослы куинь выль арган но басьтӥзы. «Шулдыр арганчи» ансамбль уго татысь бадӟымъёслы но, пиналъёслы но чаклам 12 клуб огазеяськонъёс пӧлысь устоосыз пӧлысь устоез. Алигес пиос вуылӥзы Можгала арганчиослэн концертазы. Отысь вормонъёсын бертӥзы. Ветлӥм Можгала. Глазове ветлӥськомы арганэн шудыны. Адямиослы кельше, кызьы ми шудӥськомы. И лыкто клубе учкыны, кызьы ми шудӥськомы. Выль вормонъёс, выль луонлыкъёс, выль клуб но выль ар. Сыӵе туннэ Сосновка черкогуртын улон-вылон. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».